He program tur ka hriet hma deuin Pathian pawlna thar ka dawng a. Tunlai kan ram boruak kan hria a. Nun hi a thaw ipik em em a. Ṭhalai nunzia a danglam zo a, nu le pa nunzia, kohran nunzia, inchhungkhur kan khawsak thlengin a buai zo a. Nunphung pangngai pawh kan awh thei meuh lo va. Amaherawhchu chutih laiin Lal Isuan keiman ka chawlhtir ang cheu tih thu hmang hian zaninah Pathian thu han ngaihtuah ho ila ṭhain ka hria a. Chuanin Bible chang dang dang ka rawn la lawr chho ang a. Mathaia bung 6 chang 24 thu kan enin, tuman hotu pahnih rawng an bawl thei lo. Pakhat huaiin pakhat an duh ang a, a ni lo leh pakhat ṭanin pakhat an hmusit ang. Pathian le sum rawng in bawl kawp thei lo ve, tiin Pathian thu kan hmu a nih. Zanina ka han sawi duh chu, lal hnih rawng a bawl thei lo va, hotu pahnih rawng a bawl thei lo va, thlarau rawng le, Thlarau Thianghlim rawng le thlarau bawlhhlawh rawng hi a bawl kawp thei lo va. Chuvangin kan nih chu kan nihpui tawp hi a pawimawh khawp mai. Chuvangin kan enge, aw, vawiinah hian tu rawng hi nge kan bawl a, tu bulah nge kan awm a, tu nen nge lockdown te kan hman a, tu nen nge he virus hi kan lo do aw tih te ka rilruah nasa takin Pathianin min pawlin ka hria a. Chuvangin lal pahnih rawng bawl chung chuan Isua ang chhunga chawl hi a theih loh hrim hrim a nih. Chuvangin Isua ang chhunga chawl tur chuan amah hi lal atan kan pawm a ngai a. A ang chhunga chawl tur chuan amah aṭanga kan hmuh permit kan neih ṭheuh a ngai. Chuti lo chuanin engtin nge ni ta ang? Lalpa chuan chawlhna ka pe ang che u, lo kal ula, keiman chawlhna ka pe ang che u a ti a. Ama nen pan tur chuan form kem nei a rem lo, zakzeh nei a rem lo, a nih lo leh rilru phir tak nei pawh a rem lo. Chuvangin kan Pathian hi a thianghlim si a. Chuvangin, a ni, khawvela kan awm chhungin sum leh pai kan mamawh, ei leh bar, sil leh fen kan mamawh. Min siamtu hian a hre chiang em em a, Eden bawhchhiat ni aṭang khan mahni siam chawp silhfen kan lo feng a, mahse ni khat pawh daih lo a ni. Mahse Lalpan Evi leh Adama te a khawngaih em em a, savun kawr a ṭhuisak a, a pe ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Theihna nena tehkhin chuan a tlo dan hi a inthlau lutuk a. Chuvangin chatuan daih Lalpan silhfen min pek hi, hawh u, i ha tlang ngam ang u. A do kan nei lai pawn i ha tlang ngam ang u. Hmelma leh anchhe lakah pawn i ha tlang ngam sel ang u. Chu chu lal pakhat tana nun hi kan zir a van pawimawh em. Chuanin chang 25 kan chhiar thlak chuan, engvangin nge, chuvangin ka hrilh a che u, enge ka ei anga, enge ka in ang aw, tiin in nunna thu-ah leh enge ka silin ka fen ang aw, tiin in taksa thu-ah lungkham suh u, ei tur aiin nunna chu a thupui zawk lo vem ni? Silhfen aiin taksa pawh a thupui zawk lo vem ni? A van dik em. Vawiin ni hian kan nunna aia kan ngaihhlut zawk chu, he kan taksa mawina tur kan buaipui a, a bik takin hmeichhiate phei chuan a chhuak thar apiang kan lawm a, a chhuak hlui apiang kan hnawl a, a thawmhnaw bawmah pawh leng lo vek a ni, thawmhnaw kan neih tawh. Mi rethei pawh lo kal se kan pe phal lo a, a hak nuam lo chin chiah bak kan pe ngam lo. Chuvangin vawiin niah hianin enge kan ei anga, enge kan sil anga, kan fen ang tih ngaihtuah lo tawp hi chu mi a biling chu a ni leh mai a. Mahse, awhna chang kan nei hi Pathianin mi hringa min dahna a ni a. Mahse, hak tur sil leh fen, ei leh bar ka mamawh a ni tih hre pa hian a hun tawk a hre lutuk. A hun tawk a hre lutuk. Mahse, Lalpa rawn lova keimahni ngaihdana kan kal hian thui tak kan lo vak bo leh hman ṭhin a ni. Chuvangin kan taksa aia ropui zawk chu kan nunna a ni. Kan han dam lova, khum beta kan han awm hian, almirah chhunga Puan ropui le puan man to tak tak 40,000, 50,000 man pawh hian hlutna nei tawh lo. Mahse, kha laia a hlu ber chu eng nge? Thawl thei ang bera awm kha a hlu a nih. Vawiin nia hian engin te nge, eng te hianin nge min tuam a? Engin nge kan nun hi phuar a? Isua hnena min hruai thleng thei lo tur hian engin nge min phuar le? Vawiin nia kan inngaihtuah hi pawimawh hlein ka hria. Chungleng sava te en rawh u, buh an tuh lo va, an at hek lo, buh inah an seng lut hek lo, nimahsela, in Pa vana mi chuan a chawm si a. Nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk si a. Pathian hming fakin awm rawh se. Sava te pawh ngaihtuahtu chuan ama anpuia siam mihring hi min va ngaihtuah dawn chiang em. Mahse, keini chuan Lalpa lam ngaihtuah lovin mahni in kan lo nawr ṭung ṭung a. Kan zen loh tur thleng thleng kan zen a. Kan kal lohna tur thleng thlengah kan kal a. Zahpuiawm takin Pathian hmaah kan lo awm ṭhin. A van zahthlak em. Chuvangin, sava ten buh an tuh lo va, zemah an seng lut hek lo. Keini chuan buh kan tuh a, lo nei te pawh kan awm a. Tin, sum hna ṭha tak tak kan nei chung pawhin, beidawngin hui a hei a. Aw, ka unau, vawiin nia hian khawvelah hian nun chawlhna tur a van vang tehlul em. A nei a te ka hahdam tawh ti an awm chuang lo va. Chuanin a nei tam te pawh ka hahdam, a nei tlem pawh ka hahdam ti tur kan va vang ta em. Isua nun neitute chauh hi kan hahdam a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiin nia hian i inchhung dinhmun ka hriatpui lo che a, nangma nun pawh ka rawn hmupui kher lo che. Mahse, vawiin nia hian he TV hmang hian inchhungkuaa, in inchhunga chhung inkhawm kan rawn neihpui hi vawiin nia hian pek thei cheu kan nei hauh lo. Mahse, a pe theituin i chhungril a kik mek a nih hi. Vawiin nia i lo mikhual ngam ang em? Tih hi kan inzawhna ni se. Sava te ka ngaihtuah ṭhin a, zingah hma takin han tho ila. Varṭiana sava ten Pathian an fak a. Buhzem an nei lo va, silhfen thar an nei hek lo va, a chhuak thara an buai ve lo va, engzat nge bank account-ah ka nei tih lam an buai ve lo va, a siamtu Pathian an aw neih ang zawng zawngin an fak a. Ka zaithiam e, thiam lo ve, ka aw a mawi e, mawi lo ve tih ngaihtuah lovin, a siamtuin a pek angin Pathian an fak phawt ṭhin a ni. Chutah chuan Pathian an fak zawh hnua var khua a lo var ṭhat chuan an ei tur chu Lalpan hmun khatah a lo seng a, puar leh tlai takin an riahbuk an pan leh ṭhin. Vawiin nia hian sava rilru nei lo te ma. Lalpa hian heti taka Lalpa fakna chang an hria a, Lalpain a enkawl a nih chuan, nang leh kei thisen mana lei te hi min va enkawl dawn chiang em. Ama a innghat ngam a, a ang chhunga chawl turin Lalpan a sawm che a ni. Kan taksa erawh chu a chawl thei lo a ni mai thei. Kan hahdam emaw kan tih pawn a dam tak tak lo. Silhfen thar kan nei a, kan hlim tak tak lo. Kan neih chhun chhunin a chhuak thar kan tia kan han lei a. Kan ṭhiante zinga kan va insaw vel a, kan han post vel a. Ui, ka inhmeh lo min tih phei chuan kan da rawk mai. Hak leh pawh hi phur a awm tawh lo. Mahse, heng sava te, nungcha te reng rengin an silhfen an thlak ngai ve lo va. Mahse, siam dana Lalpa a lung a awi a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpan a pek tawk che a lungawi la. Chutah chuan chawlhmun a awm a ni. Ka ngaihtuah ṭhin a. Ka ngaihtuahna a kal thui mai a. Tunlai kan ṭhalai te hi in ngaihtuah ve ṭhin em aw? Dam renga khum bet vek an ni a. Anmahni room theuh an tlei em em a. Nu leh pa, pi leh pu, u leh nau inngaihsakna a awm tawh lo. An khel lai a dangin an lo khelpui chuan inhau a ni leh nghal mai a. TV hma pawh an ṭhu peih tawh lo. Mahni khumah an nui ker ker a. A chang leh an inkap ang thawk thawk a. A tu tak tak thi hek suh. Zankhuain an meng a, nilengin an mu leh a, van manganthlak em. Aw, chawlhna van vang tehlul em. Thi puhakin kan fate kan chawm a, kan tute kan enkawl a. Bawi hmun an phiat te ti pawhin min an vin leh nghal phei hi chu e, kan da rawk rawk mai. Vawiin nu le pa te u, nula tlangval te u, tun huna he hun lo hmang min hmanpuitu te u. Vawiin an chawlhna hi zawng kan fate chawlh hmun kan hmu lo va. Pi le pu a pawh chawlhna awm lo va, nu le pa chawlhna awm lo va. Kan fanu kan fapa te kan tute a inhnemna tlak a lo awm lo. Innghahna tlak hian Lalpa Isuan a lalṭhutthleng a rawn hung a. I fel leh i ṭhat vang ni lovin, eng i ti vang, i sawi vang, i deh fuh vang, i thawh fuh vang nam ni lovin, a khawngaihna vang zawkin a lalṭhutthleng a rawn hung hnuai ta a. Vawiin nia hian keini Hmar fate lek phei hi chu e, ek dur aṭangin Lalpan min khai chhuak a. Sil le fen pawh nei lo va, engmah nei lo va, in mumal pawh nei lo te chanchin ṭha avangin hei hi kan lo thleng ta. Mahse chanchin ṭha heia, hemi a hartharna kan lo chan rual hian e, enge kan chan leh tak? Pathian kan lo theinghil zo ta a, ama chu kan lo haider zo ta a, ama lam kan hawi ta lo va. Vawiin nia khawvel ropuina leh changkanna te, khawvel hlutna leh ropuina te kan ngaisang ta zawk a. Lalpa lam en ta lo chuanin kan nei hian min control a, Lalpa hian min control zawk se ka tih chang hi a van tam e. Amain TV a lo chhuak a, TV-in min control vek a. Ka sawti zindagi-ah kan buai a. Tunah TV ni tawh lo, mobile kan hum far a. Khawvel pum chu kan kutah kan keng a. Chu chuanin heti hianin min an control leh a. Computer-in min control leh a. Kan nei te na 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 chu keini hian control turin Lalpan thu min pe. Ransa leh thil nung tinreng chunga thunei turin Lalpan hun min siamsak a. Nimahsela Lalpa Pathianin vawiin nia hian aman min control sela. Keinin kan thil nei Lalpa malsawmna kan dawn hi i control ve tawh ang u. Chu mai pawh ni lo, Diabola chungah phei chuan thu kan nei tur a ni tawp. Nu le pa te phei chu kan fanu, kan fapa te tan puithiamah Lalpan min siam. Tun hunah puithiam a che thei tawh lo. Upa pawh an che thei tawh lo. Intawn lohna hun a lo thleng ta. Nimahsela Lalpa nen kan intawn chu lo bang suh se ka ti ni. Aw, sawi tur a van tam em zaninah hian. Lungkham avangin engmah kan ti thei lo. Nangni zinga lungkham avanga tuin nge mahni dunglam tawng khata ti sang thei? Tuman kan ti sang thei lo. Ka hmel pawh ka siam thei lo a ni hi. Kum tinin ka tar tual tual a. Kum tinin ka hmel a chhe tial tial a, ka vanglai ni khan min liamsan ta. Hun a lo kal zel anga ka birthday ka lawm tam poh leh ka hmel chhe ting dawn tihna a nia. Mahse, heti chung pawh hian ka la chapo ar mai a. Ka inchhuang ve em em. Enge ka chhuan tur, a tawpah ka habal bak ka chhuan tur a awm lo. Ka hmai chim ruai te bak hi chu chhuan tur a awm lo. Min hmu apiangin, tar lo emaw ka intih laiin ka pi, ka pi min tih chuanin, "Oh, I am sorry," tih mai hi a chak awm ṭhin. Chuan tunlaia phei chuan birthday an lawmin an kum an inzawt tawh lo. Zawh thiang a ni tawh lo tlat. Tuman kum an sawi duh tawh lo. Kum 60 an ni pawn kum 35 ni an tum tlat tawh. Mahse, a sak hmel a lang tho si ni. Vawiin nia hian Krista kan chawl leh kan chawl lo hi kan nunah a lang ṭhin a. Kan hmel te chu lo awng rawp tial tial mahsela nitinin kan thlarau nun siam tharin lo awm sela. Chu chu kan tharna thei awm chhun chu a ni. Kan han inbual a. Lotion kan hnawih a, kan tler pung hi hei. Engteh ruai kan ni lo. Nakinah chuanin kan tlawr zo tawh lo ang, kan la ro leh nghal dawn a. Chuvangin vawiin nia hianin kan nunah hian kan dunga te, kan taksa te hian thuneihna kan nei lo va. Unau duh tak, i nunah hian thuneihna pakhat mah i nei lo va. i nupui i pasal chunga thuneina i nei lo va, i tu le fate chunga hian thuneina i nei thei lo va. Chuvangin vawiin nia hian kan nunna chunga thuneitu Lalpa hnena i intulut ang u hmiang. Tin, silfen thua engah nge in lungkham ni? Ram tuktin par ṭhanzia hi ṭha takin ngaihtuah rawh u. Hna an thawk lo va, la pawh an kai hek lo. Nimahsela ka hrilh a che u, Solomona meu pawh kha a ropuina zawng zawng nen, a lalkawn leh a lalṭhutthleng leh a mawina zawng zawng nena inchei pawh khan tuktin par ai pawh a cheiin a awm lo a nih kha. Eng ang pawhin inchei mah ila maw, nalh kan tum poh leh kan hmelchhiat a lang a. Vawiin nia hian keimahni lama chhuan tlak a awm lo. Mahse, tuktin par chei duhtu hian Lalpan i nun hi chei rawh se. Thlaraua chei tharin kan awm ang a, Lal Isua Krista chawl nun i nei chuan i taksa chu hah hle mah se, hah siin i chawl veng veng dawn a nih. A chawl apiang ten, natna nei apiang ten dam kan duh. Dam hlutzia kan hria a. Hmelṭha lo apiangin hmelṭha hlutzia kan hria a. Chuvangin, tuktin par ten la an kaih ngai lo. Lalpan a siam dan an nuar ve ngai lo va. A rawng rawngin ama zia ziain mawi takin tuk khat chauh par tur pawh ni se, van lam hawiin la a Pathian an fak ṭhin. Aw, kan van tluk lo tehlul em. Ramhnim pakhat pawh hi tluk lo te kan ni hi aw. Lalpan a hmangaia din che thisen man i ni asin unau. Vawiin nia hian thisen man i ni e. Lo lungngaiin lo kun mai lo la. Lalpan a ang chhung i tan a lo hausak che a. Thisenin a lo hausak che a. Thisen man a lei van pa ta neitute chu an hlim lo ngai lo a nih. A van ṭha e aw. Enge kan ei ang a? Tunlaia phei chuan kan ngaihtuah hi a thui thei ka ti. Keimahni ei tur chauh pawh ni lo. Kan fate tan kan la ti le. Kan la dam rei deuh leh kan tute tan kan ti le. Kan la dam rei leh deuh chuan kan tuchhawngte tan kan ti le. Aw, inhambuai reng rengin tunlai nute phei chu pangpar buaiin kan buai a. Maw, man to mah se, chawhmeh man kan la hlep ṭang ṭang a. Pasalte hnena kan han sawi mawi a, manin ka rawn hmu hlauh a kan tia, man chuong der si lo te. Mahse, bum hmang chhe zo vek kan ni tih Bible-in min hrilh tawh. Mahse, aw, vawiinia ka sawi duh chu e. Lalpan min dahna leh min hunna hmuna i lungawi mai ang u hmiang. Natna i lo tuar em ni ka unau duh tak? A ni lo leh mi ang i lo phak lo deuh em ni? A ni pawhin Lalpa hunna chen Lalpa heti mai hian min pawm a. I ang chhunga min dah mai hi ka van lawm em tiin lawmthu sawi mai teh. Ka vannei ka inti ṭhin. Ka mitin khua la hmu thei te, ka la ṭawng ri thei te, ka hnarin rim a la hre thei te, ka beng a la ngawng lo te. Vawiinia hian khawvel degree hmu thei ramah ka nei lo va. Vanin degree min pek chu a tawkin ka hria. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiinia hian ka zir san em avang leh ka lar em vanga helai lo ding ka ni zawk lo va. Nun hahchawlna nei lo te tan zanina chawlhmun a awm. Lal Isuan a min pek kha ka hril thei dam lawng maw tiin. Helaia Manmasi Cable ten duhsakna min hlan hi kan lawm hle a nih. Chuvangin keini Krista rohlupuitute aiawh pawhin lawmthu kan sawi a. Keini chuan chawlhmun kan pe thei lo che u. Chawlhmun pek a nekin min han be teh. Ka harsatna ka lo hril ang che anga a rit tul tul a ni mai. Mahse, Lal Isua hnena kal teh, a lo chawlhtir ang che. Chu chawlhna hmunah chuan vawiinia hian kei pawh ka pan apiang leh ang chhunga ka awm aṭang hian nui tura inhmeh lo ka nui ve ta, lam tura inhmeh lo ka lo lam ve ta, au tura inhmeh lo nu ka lo au ve ta. Lalpan ropuina chang rawh se. Vawiinia hian chhuan tur pakhat mah ka nei lo. Chanchin Ṭha hi hril mah ila chhuan tur reng reng ka nei lo. Mahse ka ti thei ang tawk ti makmawh hi Lalpan ka chunga a nghat ve a. Chuan khawvel miin min hre lo mahse van mi hriat ka nih le Lalpa mi biak pawh ka nih avang hian ka inchhuang ve ṭhin a. Chuvangin a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se tih hi ka nun a lo ni ta chiah a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuan enge kan ei anga emaw, enge kan in ang emaw, enge ka sin ang emaw tiin lungkham suh u. Jentail te chuan chung zawng zawng chu an um ṭhin a. Engkim in mamawh tih vana mi in Pain a hria e. Pathian hming fakin awm rawh se. Vana mi kan Pain i mamawh a hria e. Eng ang natna nge tuna i lo vei? Cancer-in i awm mek em ni? A nih lo leh diabetes i vei em mi? A nih leh i heart a ṭha lo maw? A nih lo leh depression i nei em mi? Eng natna pawh, ruhseh natna, eng ang natna pawh, Isua ke bulah damna a awm e. Ka thlarau a dam chuan ka taksa chu Lalpa kut a mi a ni a. Ka nun bul ṭan hi ka hre lo ang chein ka tawpna tur ka hre lo va. Chutiang ang bawkin kan tawpna tur Lalpa kuta a awm a, lo nghakhlel lutuk lo la, necktie a letlingin lo awrh suh. Lo bawh zut zut a ngai lo, duh lo mah la a huna i la kal dawn tho. Chuvangin lo hmanhmawh lutuk tur a ni lo. Chuvangin Lal Isuan a ram leh a felna chu zawng hmasa rawh u. Chutichuan chung zawng zawng chu Lalpan kan mamawh zawng zawng a pek belhchhah ang che u. A belhchhah a hap lai tak kha kan duh ṭhin a. Mahse, a ram emaw a felna kan zawng peih lo va. Fel lohna kan zawng a, a hapna kan zawng a, kan inbiling a. A hmu chhun pawn an hak a. In ropui taka awm si, in riang si, in aw ka van khawngaih tak che em. Khum dup taka mu siin muhil si lovin. A van buaithlak em. Zan dar kaw hnua phone i la ngam tawh ngai lo va, i phu zawk zawk a. Aw, keini mai an tlak pawh me pa lo ten. Demand kan hmu dawn lo tih kan hria, kan lo hnar bur bur te hi. Rethei pawh hi a lo van ṭha em, Isua nen chuan a ṭha vek. Hausak pawh Isua nen chuan a lo ṭha e. Rethei pawh Isua nen chuan a lo ṭha a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lal Isua tel lo chuan a ṭha ram a awm lo ve. Hausa pawh Isua tel lo chuan an hausa thiam chuang lo va. Rethei pawh Lal Isua tel lovin an rethei thiam chuang lo va. Fahrah te tan pawh Isua hi a ṭha a. Nu leh pa nei tan pawh a ṭha a. Nula tlangval vanglai leh nu leh pa leh pi leh pu tar tan pawh hian a ṭha vek a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Ṭha famkima a ni tawk mai kan Lalpa hi. Chuvangin, vawiin a hapna, min hap dawn lo pawh ni se, heti hian ka sawi ṭhin, Lalpa, chatuana nunna pawh min pe lo mah la, leia malsawmna min dawn tir te hi a tawk tawh lawm ni ka tih chang a awm ṭhin. Vawiin ni hian ka nunna tur leh ka damna tura, ka taksa, ka thlarau, ka rilru min chhandamtu hi ka hmangaih a ni. Aman min hmangaih hmasak avangin. Chutichuan a tuk atan lungkham suh u. A tuk chuan ama tan a inlungkham chawp dawn si a. Ni khat atan ni khat hrehawm hi a tawk e. Phili vak hi Lalpan rem a ti lo. Lalpa ngaihtuah hman lek lo khawpa kan hun kan hman hi Lalpan rem a ti lo. Chuvangin ka ngaihtuah ṭhin a, tun ṭum lockdown te, face mask te kan han bun a, sanitizer kan ti deuh reng a, kut sil rawh tih hi, a phone ti apiang a ti pawh hi a kham awm hliah hliah tawh. Engvang nge tia Lalpa hnena ka rawn chuan ka rilru a hetiang a awm. Sawi lo turin sawi hnem tawh lutuk a, in hmel ka hmu peih tawh lo a, in hmui ka hup sak che u a ti. A dik, biakina thu a sawi thei tawh lo. Sawi mah se pahnih pathum bak an thu lo. A nih leh kan kut te hi a bawlhhlawh tawh em mai a. Vawiinnia sanitizer aia ṭha zawk Lal Isua Krista Thlarauin min tleng fai thar rawh se. Chuti huna heng phuana hi Lalpan min phelsak tawh ang a. Ka ngaituana thleng ṭhin chu, hla pakhata hmel thup thiem Lalpa tih hla kan sa ṭhin a. Tunah chuan keini chu kan hmel min thupsak ta daih a. Kan unaute ngei ngei pawh tu nge an nih tih kan hre ta lo va. Anni pawn min hai a, inhaina khawvelah kan awm zo ta. Mitmeng kur mah se maw, a dang zawng zawng a khuh vek chuan a kawr rawnga kan lo chhinchhiah ni ngawt lo chuan a theih tawh lo. Chuvangin vawiinnia hian Lalpa hian, engati nge ka i hmai a tuam a? Engati nge i kut i ke, i taksa tifai turin a ti che? I taksa, i rilru, i thlarau, Lal Isuan cross-a min tlensakna kha haiderin kan awm zo ta a. Chuvangin cross-a i kir leh ang u. Min tleng faitu Krista hnenah i chawl ang u tih hi zanina ka sawi duh em em te zinga mi a nih. Chuanin Mathaia bung 11-ah khan, chumi lai chuan Isuan a bia, "Aw ka Pa, lei le van Lalpa, nangin mi fing le mi bengvar te hnena heng thu hi zep a, nausen te hnena i puan avangin ka fak a che." Hallelujah, Lalpan ropuina chang rawh se. Zanina hian degree nei te pawh hian kan degree kan hmang thei tawh lo va. Eng ang degree nei pawh hi kan ngawi ta, ngawi hun a nih. Silent period ka ti mai. Mahse maw, Lalpa mamawh ngawih ngawih. Khawvel nina pawh rual ban pak tawh lo. Aw, khawlaia pawh zak ngawih ngawih. Mi mawl engmah ni lo. Nausen ang maia tih theih nei lo te hnena Lalpa inpuang duh ṭhin. Pathian hming fakin awm rawh se. Zanina pawh Krista rohlupuitu te hi aw, mi mawl te te kan ni, kan chhuanawm lo ber bawr hlawm hle. Lalpan mi mawl te hnena thu puang ṭhin a. Chuvangin min be ve ṭhin a, kan lawm hle a nih. Chu lo chhuan tur dang kan nei lo. Kan ri te, kan zai thiamna te, kan felna te, kan thusawi thiamna te chhuan tur kan nei lo. Nimahsela, Lalpan min be ṭhin hi kan lawmna a ni a. Hahip hian kan sawi ve ṭhin, nangnin engtin ngai tak cheu maw? Mi fing te hnena an fin lutuk avangin Lalpa a leng tawh lo va. Bengvar lutuk te hnena hian Lalpa a leng tawh lo va. Bengvarna pawh nei lem lo. Mahse, Lalpa, lei le van siamtu aw ka han hre veng veng ṭhin hi chu kha aia lawmawm hi eng nge awm chuang? Tunlaia TV en ru, mobile-a en ru, news reng reng en ru, a lawmawm a awm lo. Indona in, laipui chuti khati khati chuti a tam lutuk. Mahse, khang khan chawlhmun min pe lo, beidawnna min pe, thlabarna min pe, thlaphanna min pe. Aw unau, i thla lo phang ve maw? I thla phan chuan, Lalpan lo kal rawh, ka lo chawlhtir ang che ti a lawm. I nihna angin pan la, i nihna angin a pawm che. Eng i nih vanga khawngaih che ni lo a, engmah i nih loh avang zawkin a khawngaih che a nih. Eng emaw nia i inhriat chhung chuan Lalpa pawm tlak i ni lo mai thei a. Engmah ni lo ka ni tih ka inhriat ve leh, ka engkim atan Lalpa a rawn inpe zawk a nih. Tichuan, a ni, ka pa, chutiang a ti chu i ngaiin a ṭha a nih. Ka pain thil engkim min kawltir tawh. Pa lo chuan tumahin fapa hi an hre lo. Fapa leh a hnena fapa a inpuan duhna te chauh lo chuan tuman pa an hre lo. Pa Pathian Thlarau Thianghlim inpuanna te chauh lo chuanin Pathian thuruk a hriat theih lo va. Hriatna ramah chuan tunlaiah chuan degree kan ngah ta, mithiam kan tam ta. Bible lamah mithiam tam tak an inawm, inchhuanawm hle mai, ka chhuang che u. Amaherawhchu Lalpa in hriak a thih si loh chuan ro takin in pui em em dawn a ni tih kha ka hlau a ni. Ro si a pui si kha a ṭangkai lo va. Chuvangin vawiin niah hian Lalpa inpuan duhna, Isua Krista Pathian Fapa Thlarau Thianghlim inpuanna hi a pawimawh em em a ni. Kohhran tina kan rawngbawltute, tun hunah hian Pathian i be pawp ang u. I duhna i dil ngawr ngawr avangin Pathien i bia suo ang u. Lalpa, kei hi siam thar ka ngai a nih. Ninevi khuoa Jona'n thu a va sawi lai khan, lal ropui berin a lalṭhutthleng a kalsan a, lal silfen a hlip a. Tichuan a mite hnena rante nen lam chaw ngheia saiip puan sina vaivuta ṭhu turin thu a puong dap dap ang khan, aw, kohran tina rawngbawltu lian ten tun hunah hian chung thu chu thlarau biakna han dawng ta mai ula chuan, aw, a indawng lo ka tihna lam a ni lo a nia. Indawng chung reng pawh hian dawng lehzual turin kan han insawm a nih. Fapa tlanbo thu ka han belhchhah duh lawk a. Fapa tlanbo chuan a pa ropuina leh hausakna chu chawm a duh alawm. Chen pawh a duh alawm. Mahse, nuam han chen turin a pa hi hnawksak a ti tlat mai. A van pawi em. Lalpa malsawmna chu kan duh. Mi lar leh mi ropui ni te pawh kan duh alawm. Mahse, han chen tak tak turin Pathian hi a hnawk tlat. Lalpa, i tan lo awm lawk la, saw saw ka va ti lawk ang tih hi a awl. Tichuan a pa hnena rochan ai a dil a, khualram hla taka kal tur leh nuam chen turin a pa pawh a mak ka ti, a phal mai. A phal a, va chen ta ngei mai. Nei zawng zawng a lo ral a, a ral rualin ṭam a tla a. Pa Pathian nena inhlat tawh nun reng reng chu kan hringnun hi ṭam ramah a thleng nghal a. Chuta chuanin a pa hnena kir mai lo chuan inhamtan hram hram a tum a. I ro a nih chuan ka ro e ti ngam la, Lalpa, a ro ngai lo hnena intulut rawh. Khawi emaw inhamtanna tur lo zawng buai duh suh. Lalpa lo chawlhmun a awm chuong lo, zawng zawng mala inhamtang rei peih lo vang. Fapa tlanbo chuan hna chu a hmu alawm. Vawk chaw pe turin hna a nei a. A pu chuan lo lama a tir ta daih, a ei tur a supply tawh bawk lo, vawk chaw chiah. Vawk chaw pein a man hlel em em, ei tur a neih loh avangin vawk chaw pe tur ila ṭam a, a pek vawk te an puar thung. Vawiin nia hian khawi lai laiah nge vawk chaw i lo pek ve? Chutah chuan a ril a lo ṭam ta a. Vawkin a ei eng lo i kawm ho te kha ei a inhnawh puar mai a lo chak ta. Mahse, laia mawi ka ti em em chu, vawk chaw kuang bulah chuan a inhre chhuak ta a, a ti. A van pawimawh em. Inhriat chhuah hi a van pawimawh em. Khawi lai hi nge ka awmna, eng dinhmunah nge ka din, Thlarau Thianghlimin min chenchilh nge, nge ramhuai thlarauah ka awm zawk tih hi inhre chiang lo ho hi maw. Ar khawthim dai kan ang ang a, rin thuin kan kal thuak thuak ang a, kan dai loh tur kan dai ang a, kan pal loh tur kan pal ang a, kan buai zo vek dawn. Tah chuan vawk chaw kuang bulah chuan a inngaihtuah ta a. Aw, ka pa ina chhiahhlawh ten an ei seng lo a tam tehlul nen. Kei la chu rilṭamin hetah ka thi ang maw? Ka tho, ka pa hnena ka kal teh ang, a van mawi aw. A inhriat chhuahna kha hlu ka ti. Kha ta inhamtang lovin a tirah kir nghal sela chuan aw, kha a intlimin a hamṭha deuh dawn nia. Mahse, inhamtan a tumna chuan ṭam zualna a thlen ta a. Chu ṭam zualna chuan a pa ke bul a thlen tir ta a nih. Vawiin nia hian kan hringnun a ṭam em? I thlarau nun a ṭam em? I taksa natna vangin i buai em? I rilru a hah ṭhin em? I pasal avang te, i nupui avang te, i tu leh fate avangin i buai ṭhin em? Aw, a ni tak e, kei pawh ka buai alawm. A changin khawvel ram ka han thlir chuan e, a ka te lutuk hi e, hmuh tham lo khawpin ka te rawng rawng a. Hui a, hei a in min chhandam zo ta chuong si lo va. A tawpa beidawngin Isua ke bulah ka thleng leh ṭhin. Aw, heng harsatna te, natna te, lungngaihna te hi a van ṭha em. Lalpa nen min hruai thlengtu a lo ni reng mai. Chuvangin, he fapa tlanbo chuan nuam chu a va chen ngei a. A nawmchen turin a pa laka mitmei veng reng a nawmchen a remchang lo va. A pa a kalsan ta a nih kha. Mahse, a pa kalsanna effect awm chu rilṭamna leh tuihalna, pachhiatna, tlakchhiat vekna lo ni zawk a nih. Vawiin nia Lalpa malsawmna a pek te, Lalpan a lo pek hriselna te, eng ang dinhmuna pawh lo ding la, Lalpa ke bulah hian a him a ni. Hausak dan i thiam ang u khai, retheih dan pawh i thiam ang. Na tuar dan pawh i thiam ang, engkim hi Lalpa bulah hian zirtirtu Thlarau Thianghlim kan hnena awm tawh a. Kan pen sual a phal tawh ngai lo va, kan dai sual tur hi min veng turin Thlarau Thianghlim hian vawiin nia hian kan lamah ban a phar a ni. Chu chu kan ngaihtuahna awm se. Lalpa hian min thlamuan a duh, tun hunah kan thlaphang ti rawh. Natna i tuar mek a ni mai thei. Tunlai hripui lo pawh hi e, hri dang a tam lutuk. Hri dang pawhin an thi a, tuna hri leng mekah pawh an thi. Tuna i nat, i taksa natna awm pawh i la thihpui thei. Eng ang pawh ni se, Lalpan thlamuanga kan awm a duh. Tichuanin thlamuanna ka hnutchhia cheu, keimaa thlamuanna ka pe a cheu, khawvelin a pek ang ni lo. Vanin a pek thlamuanna hi kan va mamawh tehlul em, chhungkaw tin hian. Leiin a min pek hi chuan tawp chin a nei a. Kan nupui, kan pasal leh kan tu, kan faten min pek hi tawp chin a nei a. Mahse, vanin a min pek chu chatuan daih a nih. Hallelujah. Chuvangin chu thlamuanna chu in nia hian vanin a pek chu kan dawn ka duh a. In thinlung mangang suh se, hlau pawh hlau suh se. Vawiin nia hian thi turin inpeih la, dam tur pawhin lo inpeih rawh le. Khawvela kum tam tak dam turin lo inpeih la, naktuka thi turin lo inngaihtuah la, i thlamuang em? Vanin a pek thlamuanna ni chuan eng ang pawh i chungah lo thleng se, i thlamuang dawn a nih. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin kan chhungah pawh, kan inchhungah pawh ka sawi fo ṭhin. Thi turin inpeih ula, dam tur pawn inpeih ru, tiin tawi tuk hian ka sawi ṭhin. Vawiin nia hian e, thih ngam lo kan van tam dawn e aw. Mi ṭhenkhat chuan kan rosum kan en a, kan sum leh pai kan en a, thihsan atan kan ui a, kan buai a. Mahse, heng zawng zawng hi Lalpan mit khap kar loa min pek hi mit khap kar loin a la kiang thei a. Ka nunna ber a ral tawh chuan in hmun lo ram te hian hlutna an nei tawh lo. Sil leh fen singa sang man rangkachak kawr pawh nei dawn ila, Lalpa hian ka nunna hian tihhrehawmin awm ta ila, silfen hian hlutna nei lo. Chu aia hlu zawk, lei mitin a hmuh theih lo van silfen hi Lalpan min pek a duh a nih. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. He thu Lalpan min pek hian ban pharin ka lam a hawi niin ka hria a. A ni, kei pawh khawvela ka lo vak thui ve ṭhin. Lungngaihna te, manganna te nei lo ka ni bik hauh lo va. Dam lo leh hrisel lo leh bawrhsawm tak ka ni. Nimahsela, ang chhung chawlhna avangin zaninah in hmaah ka lo ding chhuak thei a nih hi. Vawiin nia hian ama chawlhna chu a khawvelin a min pek ang a ni lo. Ṭap chung pawha thinlung nui ver ver hi a lawm hlimna thuruk chu. Nui chung reng pawha i ṭa kha a hlu lo a nih. Mi hmuhna nui anga lang, thinlung ṭap si hi a awm ve theih tlat. Chuvangin i fanu i fapa vangin i lungngai ti rawh. I sum income leh i lak luh te leh i senso a intu tawh lo, i buai ti rawh. Lalpan chawlhna pek a duh che. Lalpan a chawlhtir duh che, ka unau duh tak. I natna vangin i beidawng ti rawh. Mahse, Lalpa ang chhungah damna famkim a awm e. I thlarau a tidam chauh ni lovin i rilru a tidam ang a. I taksa pawh a tidam ang a, i thlarau pawh a tidamtu hnenah Lalpan ban phara a ko lai che hian a lam lo hnaih teh le. Chutah chuan kei pawn damna famkim ka chang ṭhin a, hlimna famkim ka chang ṭhin a, dotu tam tak lo awm ṭhin mah se, Lalpa ka lama ṭang chuan vuakin awm mah ila, vuak thlukin kan awm chuang lo va. Aw, hmusitin awm ṭhin mah ila, Lalpan min chawimawi a dal chuong lo ve. Chuvangin vawiin nia eng ang harsatna nge i tawh le? I fapa a rui maw? I van mangang ve, manganna awm reng a nih. I fanu ten buai maw? I mangang ti rawh, kei pawh ka mangang ṭhin. Mahse, Isua ang chhunga lo chuan chawlhhmun kei chuan ka hmu lo va. Chu ka hmuh chawlhhmun chu nang pawn chang ve la. I hriat ngai loh thu a ni lo va, i lo hriat tawh reng reng leh Bible chang pawh i lo bai hat tawh hial a nih. Nimahsela, a hun taka kan chawlh thiam si loh chuan kan bai hat hian awmzia nei lo a nih chu. Bai hat leh hriatna ram ni tawh lovin a taka nunpui turin ka duh che a nih. Lalpan a duh che a nih. Ka nghawngkawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuairawlh leh inngaitlawm tak ka nih hi. Chapona tlang aṭang chuan Lalpa ang chhung luh a har. Vawiin nia hian maw minister bula te kan han din a, Prime Minister bula te han awm dawn ila, intih te ta ngaithla hran lo kan te lutuk. Tu emaw MDC hnung zui ila, tuman ka ṭhutna tur min kawhhmuh lo vang a. A MDC khan kawhhmuh ang a. Chibai an buk tura chu ka zui pa kha ni dawn a. A zuitu chu min chibai dawn lo. Mahse, inngaitlawm taka Lalpa hmaa a nghawngkawl bata a hnena zir turin thuhnuairawlh leh rilrua inngaitlawm tak ka nih hi aw. Lal Isua meuh a ang chhung ka channa tura, van khawpui kalsana lalṭhutthleng a rawn hung hnai a. Nang leh kei min chhandam tura a rawn kal a. Tun huna van hmuna min ṭhutsan ni lovin i chhunga awm a duh a nih. Min ṭanpui turin kan hnena a awm reng a. A van ṭha em. Tu emaw in min ṭanpui ta se. Tu emaw minister le tu emaw lo ṭanpui ta ila, min ṭanpuina an hre kur ang a. Ka thungrul huna ka thungrul thei lo chuan ka ma kan kat miah miah ang. Nimahsela, Lal Isua erawh chuan ama kha rawn intitlawm zawkin kan tan a rawn inpe ta thung a nih. Pathian hming fakin awm rawh se. Thuhnuairawlh leh inngaitlawm tak ka nih hi. Chutichuan, in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Hallelujah. Kan thlarau tan chawlhhmun kan neih theihna turin inngaitlawm taka rawn kal lai hian Lalpa i hnaih ang u hmiang. Eng ang phurrit pawh nei rawh. Eng ang problem pawn tibuai che rawh se. I nihna angin Lalpan a pawm duh che, a lo chhawk duh che. Vawikhat chu kan rilru a hah hle a, kan pa nen. Ani phei chu ṭawng tlem tawh mah nak laiin a ngawi vung vung a, lu hi a bu nghauh nghauh a. Chuan a rilru a hah a ni tih ka hre thei mai a. Tihian ka sawi a kan pa hnenah, Pa a, engatinge Lal Isuan kan sual leh kan khawlohna leh kan vawiin ni thleng tur leh lo la awm zel tur min phurhsak tawh hnu a, Kraws-a mi a them te kha i va lak ṭang ṭang a, i luah hian i khum leh ṭhin aw. I zo dawn chu ni se pawi ka tihpui lo che. Zo lo chung chunga i phurh ṭang ṭang le, Lal Isua hnena hlan rawh. Ka sual leh i khawlohna, kan tu kan fa leh kan lungngaihna khawlohna zawng zawng i Kraws-ah khan a buk luk a. Chumi daihlimah chuan chawl mai rawh, ka ti a. Ani pawn a ni awm tak mang i, phur zo ding khawm ni hlei lo ka lo lak ve la, a ti a. A dah kir ve leh ta. A van ṭha em. Kan ti thei dawn emaw kan ti teuh lo. I fate nunna hian thu i nei em? Teuh lo. I pasal chunga, i nupui chunga thu i nei em? Kha, nei lo a ni vek mai. Ka nunna thua pawh hian thu ka nei lo. Ka awm dan leh ka nun dan hi ka thlan a ni lo va. Min thlansaktu Pathianin min thlang a ni zawk. Chuvangin ka nihna amen ka pek thei apiangin Thlarau Thianghlimin min luah ṭhin. Chuvangin vawiin ni hian ka lawm ṭhin. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Mi'n a zang a ni tina na na a rit zawk va lak ṭang ṭang. Hmanlai huna tunlaia nghawngkawl hre lo pawh kan awm tawh nual mai. Nghawngkawl chu tukkhum lama put chi a ni a. Pa pakhat chuanin a nuam ti ve rawh tia tuk ve lo lo a. A awr lamah khan an phur ta. E, ṭhian, i thil mi hril kha a fuh lo tawp mai. Ka chil lum bawk a hlem zo hlei nem le. Lalpa nghawngkawl bat tur hian Lalpan min bahsak kha a tawk e. Cross-a thi khawp hiala min phurhsak kha a tawk e. Nangman phur ve tum suh, i thiam chuong lo vang. I chil lum pawh a lem zo lovin a letlingin i phur ang a. Kg 1 pawh hian uai che sela engtin nge i ni ang? Chu beidawng chuan maw necktie a letlingin an awrh ṭhin. Chuvangin an thih chhanah khan hrui natna tiin an puang ṭhin. Hruihrual natna te hi aw a ṭha lo a nia. Chuan thi te pawh hianin maw sap ṭawnga thih kher a ngai lo. Chuvangin vawinia hian insiam thar leh ila. Lalpa, enge ka khawih fuh a? Solomona hla khan enge ka lo sawi thu a? Enge maw ka nih teh reng? I lalṭhutthleng ka ban phak a i dah mai chu. A va ropui em, Pathian hming fakin awm rawh se. I ban phakin Lalpan a inhung e. I hnena i mitin hmu lo mah la, thlarau mitin tunah ka hmuhpui che. Tuna i ban phakin a awm reng a ni. Chuvangin Lalpa nghawngkawl i bat ang u. Nghawngkawl a zang a ni. Engvangin nge a zang? Aman a phur vek alawm. Keini nghawngkawl ba ve te chu e, i duh am i phur mai mai alawm. Phak lo tur i duh a, i hahthlak takin i phur a nih kha. Cheng 1000 i dawn nin lawm takin nui ver ver la, Lalpa ka lawm e ti la. I dawn lo nin Lalpa ka lawm e ti la. I fapa ti tau nin ka lawm e Lalpa, hetiang hmu thei a min siam hi ti zel mai rawh. Chutah chuanin Setanan, hi nu ku hi, hi pa ku hi bei cha, bei tlak an nawi, an vet ta lulum vang a ni hi, a ti ang, min kalsan ang. Chuvangin, Setana huat tawk lek hian kan khawsa tur a ni a. Setana ngaihthiam zawng takin lo amen pui zuah zuah suh. Diabola pawh ka ti peih lo, kei chu Bawlte ka ti a. Chang le Pa Bawl te ka ti a. Diabola ngamthlemna laka min hum theitu chu Isua a ni. A ang chhunga lo chuan himna a awm do. Coronavirus a leng mek. Nangma in chhunga, ka in chhunga a thleng mek. Ka ṭhenawma, kan khua leh tuia an liam zung zung em ngawm a zat an liam tawh a, kan la liam mai thei. A liam zinga pawh ka ṭang mahna, ka ṭang lo mahna ka hre lo. Mahse, heti chung pawh hian eng virus pawh lo thleng mahse, Thlarau Thianghlimin min awmpui chuan ka thlenna tur ka chian chuan eng nge ka hlau ang a? Mahse, virus hi ka cho tihna ni lo a nia. Nang pawn i cho lo, kei pawn ka cho lo. Lalpan min hnehsak thei a ni. Engvangin nge kan rama Lalpan a phal aw? Za za Kristian inti te hi aw, kan turu tawh lutuk a. Kan inngaidam nan la nga ta la ngai a. Kan inngaidam tawh hnuah pawh kan la hre reng a. Mahse, Lalpan i sualna leh i atna te a hriatsak tawh lo che a. Ka theinghil e, a ti miah mai a ni. Keinin kan ngaidam tawh, vawi khat ka ngaidam tawh, vawi hnih ka ngaidam tawh, vawi thum ka ngaidam a. Chuti chung pawh chuan a la ti leh a. Tunah chuan ka thei tawh lo lak nga. Manipur, a bik takin Churachandpur rorel dan a ni deuhin ka hria. Tu emaw hnam ka kal a ni lo nia, min ngaidam ru. Chuvangin vawinia hian sual awm hle hle thei lo, nangma mizia kha dah ṭha la. I nihna anga pawm maitu ang chhungah hian lo lut rawh le. Chutah chuan chawlhna famkim a awm a, damna famkim a awm a, hlimna famkim a awm a. Eng ang pawh lo thleng se, amen pe thei nun kan lo nei ta. Chuvangin, hun lo la awm tura Lalpan rem min tihpui nih chuan Home Crusade te pawh kan nei dawn ang a. Min lawm lo pawhin awm ang tih ka ring. Min lawm emaw, min lawm lo emaw, Lalpan min pek thu ka sawi mai dawn a. Chuvangin, Keini chu zir chhuak kan ni lo a, zir lo chhuak kan nia. Kan zir lo a, mahse kan chhuak tlat si. Chuvangin vawinia hian Lal Isua ang chhung lo chu chawlhmun a awm lo tih ka hrilh nawn luh leh che. Chuvangin keiman ka chawlhtir ang che u. Hallelujah. Keiman, Lal Isuan, keiman ka chawlhtir ang che u. Nangin chawlhna i zawng a, ruitheia i zawng a, i chawl em? A tawpa thihna in a hmuak che. Nuhmei, hmeichhiain mi panna, duamna sum leh paia i tlan maw? Aw, tuna building sang tak tak nei leh hmun li hmun nga nei te u, in thlaphang ti rawh. Thlarau Thianghlimin a luah lo in chu a nuam ngai lo va. Eng ang pawh crore tam tak in chhungah pawm mai la, Lalpa len lohna in chhung chu hremhmun a ni nghal. Mahse, mi in luahin mi bawk chhe te a, se thla mai mai pawh lo luah mai la, Lalpa nen chuan a nuam a ni. Kan hlim ṭhin. E khai. Ha hmai lang lo hi chu maw, tum an ti ṭhin. Mahse, vawiin nia hian ka hlim chhan chu, miin min zawh chuan Isua ka tan a thi a ni. Isuan a ang chhung a phal avangin ka hlim ṭhin a ni. Chuvangin zanina keiman chawlhna ka pe ang cheu titu pan turin zanina ka sawm cheu a. Chutiang ni thei turin kan zain Lalpan mal min sawm rawh se. Chuanin zanina Pathian fak leh chawimawina hla kan rawn ngaithla, kan ngaithla leh ang a. Chumi hnuah damlo tan te, inchhungkaw bik tan te ṭawngṭaina ka neihsak dawn cheu a ni a. Kei hi ka ṭawngṭaina hi a chuti bik a khati bik ka tihna ni lovin, damlo pawh kan awm thei a, chau leh ngui pawh, rilru lama damlo te, taksa natna nei te, thlarau a natna nei te tan damna Lal Isua awm avangin.